الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله موقظ قلوب الغافلين بالوعظ والتذكير، الآمر نبي الكريم أن يدعو إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة، والقائل في كتابه المبين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي بها المؤمنين القائلين والعاملين بها إلى يوم الدين. اللهم ربنا صل على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. جزى الله عنا نبينا محمد كل خير ما جزى الله نبيا عن أمته. ورضي الله تعالى عن صحابته الكرام الميامين والخلفاء الراشدين وأزواجه الطاهرين المطهرين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، وبعد. يا أمة لا إله إلا الله، يا أمة قرآن قرآن أمة سنته، وصية خدا عز وجل أمري هر إنسان وجن مسلمان كريا بخوفاوي بيك آنينا أمري ويناكي تقواي النفس خد كملوا فاتقوا الله حق تقاته، بلا تقوايك خد تعالى السرد لي والراس هبي، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، بلا مرنا وجه سر إيماني به. يا أمة قرآني، يا أمة إسلامي، شريعتا وديني وربي وأمر دكي بإنسان مقاتب باقجيا جدرفي خوا وباقجيا هندري خوا. إنسان مقاتب بأذاكرنا تملي دلي خوا بإيماني بإخلاصي. نانا قلي برا أمجهانا قناغكي أمجهانا جهي واركي دینداریەک دەرکەتیا ناوێ دینداریا بدەرەوە، دینداریا دەرەوە ئەو سەختە گوت چێ بوویە بێتر زرارێ ددێ دینێ خۆدا جهلێ وش کوفرێ. دینداری گوت سەختە بێ و بدەرەوە بێ زراراوێ لمە هەیە کە مسلمان بێتر دینسزی و بێ ئیمانیە. و ئیرۆ زەمانێ مە مخابن بووە زەمانێک چەکێ بەرخا و میال بەرهێنایە و دلێوان دلێ کەفتار و ڕۆڤی و گورایە. ئەف زەمان زەمانێک و خودی تعالی عز وجل قال كريا واتخذوا أيمانهم جنة ليصدوا به عن سبيل الله. إيمان أخوة بهوري أخوة كرنا برجوند جبوي عالم وناس نكي، كرنا پردا جبوي عالم وناس نكي. خد تعالى عز وجل كشافي قلبايا، خد تعالى عز وجل وان دبيني بيخمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي حديث بخاري ومسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا أجسادكم. خد تعالى عز وجل نل لباس ودنري ونخد تعالى عز وجل لا شو بدنا ودنري، خد تعالى كشافي قلباي قلبادنري. وعليه الصلاة والسلام قوتيا وق حديث بخاري ومسلم زيد كري حارثة قلت هي الإنسان هنا رجاء قيامتي ورن وهرنا جهنمي بري هركسي چاوا حاشا كر دور آش و دستار كات زيفري ودقري وقنم هور دكي دخي آرفان أف إنساني هان يكي ديندار وهر جهنمي نيكا نمونك مليون إنسانا. بيخمرت بيجي عليه الصلاة والسلام بيجي في إنسان يتخنى جهنمي دا زكي ويتقتي هناوي ويدرت كفن بيتشاوا كر دورا آس آش دقري أو جي دورا جهنمي زيفري أهل جهنمي دحالك كرب ونالين دبيجن ما تنسوا في بوي. Ma tu ne musulman bûyî? Ma tu ne dîndar bûyî? Bijê belê ez weke hûn dibêjî ez ew bûm. Got xêra kê te anî vir? Got min digot min nedikir. Got min digot min nedikir. Ew ji yek ji wan însana ya got dîn ji xwe re kirine bercewend. Ti carî riya însana newne xapandin. Û bi kumê serê wan newne xapandin. Bi kirasê spî newne xapandin. Hezretî Umer radiyallahu anhu wek Îmamê Sunanê Beyheqî, Es-Sunen el-Kubra, got yek dawet kir şehadetê şehdebûna wî qebûl bikin di hukmekî di hukmê qedayê de. Umer got, Tu şahidî? Got, A. Umer got, Ez te nas nakim heta ez şehdebûna te qebûl bikim. Camêrek ji cemaetê rabû got, Ez nas dikim. Umer got, Wî nas dike? Got, Ez xweş nas dikim. Umer got, Tu pê re sefer kiriya, rêwî bûyî? Got, Na. Got, Tu çûyî pê re ticaret kiriya? Got, Nexêr. Got, Belkî tu cîranê wî, cîran bêhtir cîranê xwe nas dike, nexasim îro. Îro zemanê ku hiqûqê cîrana winda bûne. Got, Nexêr. Umer got, Belkî te li camiyê dîtiye. Got, Eynen. Got, De rûn. Rûn şehdebûna te qebûl nabe. Ne her kesî hate camiya bûn dîdar û sofî. Îmam Îbnû Îmamê Îbnul Hac kitêba El Medxel da. Îbnul Hac di kitêba El Medxel da bêje îro gerek alem miqatebê ji dervî xwe miqatebê li hindurê xwe bêhtirê ji dervê xwe. Çunku ji dervî te ê alemê ya. Alem îro li min dinerê. Ema nizane ez heram dixwim, ez faîzê dikim, ez zinayê dikim, ez bêemriya Xwedê Teala dikim alem nizane. Îro gereke tu çawa tu miqateyî vê lîbasê han? Miqateba Îbnul Hac di kîtaba El Medxel de bijî miqatebe li hundirê xwe. Şêx Elî El Qarî kitêba Mirqatul Mefatîh beriya beriya 300 400 salî vê gotinha dibêje. Îro ev camêr got îro were zemanê me bîne çi bike roj qehra ji herê bixwe xwe bikuje. Bijî îro dibên me ecêb mayî zemanê wa da. Bijî însan hena malê heram li pê camiyê ava dikin. Malê heram pê camiyê ava dikin. Rehma Xwedê li te bê ka were zemanê me binere. Eva ji vê xirabtir jî bûye. Ji vê xirabtir jî bûye. Gelê Misliman ya dîndariya sexta Allahu Ekber malê heram dixwim. Allahu Ekber Ez û kesî orta me nexweş e. Allahu Ekber camiyê de ez camiyê derketim ez ê bime şeytanun leîn. Allahu Ekber ez zikatê nadim. Allahu Ekber ez birê xwe re napeyvim. Allahu Ekber dê bavê xwe re pîs im. Allahu Ekber fesadim ser rûyê erdê. Ha Allahu Ekber law. Ev dînê hewa ji ku aniye? Ev dînê îslamê vî rengî ye. Ev e dînê ku 7000 sehabî di ber de hatiye kuştin. Ev e dînê ku Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem serê xwe şikenandiye. Ev e dînê ku Umer û Usman û Elî xwîna xwe rijandine di ber de. Ev ev ew dîn e. La wellahî ne ew dîn e. Na wellah ev ev dîndariya bi sexte ye wel'iyazû billah. Nimûnekê ji îro ji we re bêjim. Xortek hate cem min, ew însaneke nerîneke baş em lê dinerin. Xorteke got, Seyda navê yekî ji min re got. Ez sond dixwim Xweda Ezze we Cel. Ev mesele min ji kesî re negot, heta ji malbata xwe re. Got yek heye gotê ber şêx û mela got xwe werê dike. Heyran û qurban. Wellah wellah. Xort dibêje, got ez çûme cemê got şêx û mela nehiştin. Filan mela derewa dike, filan şêx derewa dike, filan mela derewa dike. Min got jê qer wellahî xwediyê şêx û mela Xweda ye. Heke Xwedî Teala jê re hişt. Uqsim billahî Teala. Uqsim billahî Teala her du însan hê sax in. Evê got ev gotin gotî anî ji min re, evê got ev gotin di heqê şêx û alima de gotî. Yekî ji mala min malbata min xwe. Pîşendakî got filan kes ot xew de dît got Xwedê Teala me sixandiye û cihî reş kiriye. Min got Elhemdulillah Xwedê Teala heqê me ji war nehişt. Ya Rabbî em zanin alim û şêx û dînê te ne bêxwedî ne. Wellahî teselî kete qelbê min de min got Elhemdulillah dînê ha ne bêxwedî ye. Vêce gelî misilmana win zanin ev dîndariya sexte di zemanê pêxember de hebû. Ji xwe re lê binerin û ji xwe re xweşik fehm bikin vêca. Pêxember hate camiyê wek hinek însan ha ji derve hene di wextê xutbê dikine pist pist. Ew ê dikine pist pist bile cumua newine camiyê. Ez ê qisetekî ji bo yî wa bêjim. Ev dîndarê sexta bi derewa. Zemanê pêxember de hate camiyê ku hinek wî dikine pist pit cumuê de. Pêxember aciz bû ku berra van dîndarê sexte ji camiyê bidin. Got ev munafiq in. Ê ku yekemîn rabû ew mêrxasê Ebû Eyyûbê Ensarî ji mala Necar Xwedî Teala jê razî bê. Çû bi lingê pismamê xwe girt, Rafi'ê kurê Wedî'a û Emrayê kurê Emroyê kurê Qeysî. Bi lingê her duwa girt, avête camiyê. Got, Lawo tu berra me camiyê dî? Got, Berra we hûn xebîs in û hûn dîndaran sexte û derewker in. Hûn zanin gelî misilmana di zemanê pêxember de camî ava kirin, Xwedî Teala got camiyê xira ka. Te bihîstiye yan na? Hûn zanin camî ava kirin pêxember çû camî xira kir. Çima? Guhdar bike ji xwe re. Ev ev dîndariya bi sexte haya îro ne koka wê zû de ye damarê xwe berdaya. Her pêxember çare danî jê re. Heta koka wê jê kir, piştî wefata wî nakê û sehabîya û xulefaa koka xwe car din bera erdê da. Camî ava kirin, gotina pêxemberê xwe da ku were camiya me de jî mêşke qurban. Açıqlama wê ye û teberuk bike îro weke zemanê me camî bûna bûna navê filan kes dêne û navê bavî dêne û navê aleî dêne camiya filan kes û camiya bavê min û camiya birê min û Ehmed di mesnedê xwe de rîwayet kiriye ku pêxember gotiye aleyhisselatu wesselam qiyamet ranabe heta ku alem wesfê xwe bi avakirina camiya nedê. Va a wesfê xwe dan nedan wesfê xwe dan nedan. Pêxember aleyhi selatu weselam ev ayet nazil bû. La tequm fîhî. Xelas cewabeke kurt. Got tê de li mê neka. Got li wê camiyê li mê neka. Xwedî Teala got. Û got lemescidun ussisa ala teqwa min ewwel yewmin eheqqu en tequme fîhî. Ya hebîbê min, ew camiya ku roja yekemîn de temelê wê li ser îmanê, ser helal, ser rastiyê ava bû got di wê de li mê ka. Navê camiyê kirine camiya çê? Kirine Mescid-u Dirar. Camiya zirarê, camiya fesadiyê, camiya ku cudayiyê, ferqîtiyê bixê navbeyna musulmana, Pêxember got her xira kin ku çû heta beştê me şewitandin. Ev cezayê dîndariya bi sexte ya ku îro bizirê xwe avêtiye erdê. Me'elesef nemûnekî dî ji we re kerem kin. Yekî lefza Îmamî Muslim. Yek hatî ba pêxember bêje ya Muhammed çima tu edaletê nakê? We çitî hal û dîtina? We çitî hal û dîtinek bêje pêxember tu edaletê nakê? Xalid go ya Resulallah eva çi xebîfe li vê dî eva çi dikê li vir? De wellahî ez ê dikim sê parçe go bê ibret ji xeyrî wî dîndarê sexte re. Pêxember go ji wan berda. Hevalê wî pir in. Û got çi? Got, Inne haula, got seyexrucu min du'du'i haula, got ji bin ebayê van, ji zuriyeta van, ê weke van wê derkevin, mêja we li gorî mêja xwe bêqîmet bînin. Rojiya we li gorî rojiya xwe bêqîmet bînin. Emelê ku hûn dikin ne tiştek li ber emelê wan. Pêxember bêjî eger ez sax bim, ez ê wa bikujim kuştina Ad û Semûd. Ez ê waş kokê rakim va însanê dîndar û dîndariya sexte biwara. Ev in însanê munafiq. Dixwin û vedixwin di nav me de, kes bi wa nizanê. Lakin nayêne veşartin ser va mînbera, her kes wan dibînê. Fe ya ummeta la îlahe îllallah. Heya we ji vê tib'ê pîs û nexweşî û nesaxiya wek kansêrê hebê, ev dîndariya sexta. Qissetekê bêjim wek Îmamê Ebşîhî kitêba El-Mustatraf fî kulli fennin mustazraf got zemanê Suleymanê pêxember de du çîvîk ser darê sekinîne. Yekî ji wan got wela va sofiyeke distmêj digirê em ê bi ava distî wî teberruk bikin. Yekî got kuro nere li xwîna distî wî binere li riya wî nenere. Çû ew girt pirtikî wî yek yek bi jê kirin. Rebeno dê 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 ya Allah xilas kir. Hate cem pêxem Mûsa Suleymanê pêxember got heyran hal û mesele ya. Got herin wî sofî bînin. Wî dîndarê sextekarî pêrhey bên. Anîn got destî wî jê kin. Ew çivîk rabû. Xwedî Teala bêje we ellemnahu mentiqa teyr. Ji teyrika fehm dike Suleyman. Got qurban destî wî jê neka. Got ew riya got ez pê xapandim wê riya wî jê ka. Gelek îro bi navê şêxa hiqûqa dixwin. Bi navê aliman hiqûqa dixwin. Bi navê avakirina camiya mal dizin. Mal dizin wellahî. Bûne xwedan teqsî her teqsiyek di bin wa de çiqas e tu trilyon. Tu bê meaşî, tu bê milkî, tu bê xanî, te ev teqsî ji ku dê aniya? Lawê te ji ku dê aniya? Lawê te ev ereba heqê trilyonek ji ku dê aniya? Te pirsiye yan na? Giş bi heramî, bi dizî, bi xirsizî. Lakin wellahî wellah me sund ji Xwedê û Pêxember daya heta rih di vî canê ha de haya mê heqiyê bêjin. Em ê heqiyê bêjin û bizanin gelî musilmana. Vêrgiya heqiyê ez yek jê didim berî her kesî. Berî her kesî ez vêrgiya heqê ez didim, ez dibînim di wecihê alemê di muamela we bi min re. Ez dibînim wellahî em dînê xwe bi dinyayê naxwin. Dînê xwe bi dinyayê naxwin. Û me sund xwariye kêmanîkê bal însanekî bînin em ê di wecihê wî de bêjin. Ew xwe rast neke em ê di wecihê wî de bêjin. Ev mînber temsîla pêxember kiriye aleyhi selatu weselam. Û xêr di min de nîne ku ez bêjim û xêr di we de jî nîne ku hûn qebûl nekin. Belê Xwedê Teala Ezze we Cel me efû bike, Xwedê Teala me şiyar bike, Xwedê Teala me nexe ji wan însanê dîndarê sextekar û dîndarê bi derewa. Xwedê Teala Ezze we Cel ma ji wan dûr bike, dûrhatina roj û erdê, dûrhatina rojava û rojhilat. Amîn we eqûlu ma tesme'ûn we estexfirullahe lî we lekum. Belê gelî musulmana. Belê gelî ezîzên delal. Berê gelî musulmanê we Xweda nas kiriye û Rabbê xwe nas kir, dînê xwe nas kiriye û pêxemberê xwe nas kiriye. Ev e halê vê cîhana em tê de. Ev e halê cîhana em tê de tijî kul û derd û qehr bûye, tiştî însanê derew bûne, Ti nema behweriya te bi însanekî tê. Bêje gelî misilmana li ser vê wezîfa ku ez tê de zêdeyî 20 salê ya dê Xwedê Teala emrê dirêj kê digo ya ewladê min min got xêr e got tu dibêjî rastiyê hevalê te namînin. Ê min got wellahî ez nikarim ji xeyrî rastiyê bêjim bila heval nemînin. Hate bîra min gotina yekî alim min dît, ew ê alim jî got jê re digotin tu rastî dibêjî hevalê te namînin. Yanî bi rastî jî bîstê sala min ti cara weke va salê dawî min dîndarê derew min nedîtina. Yanî tiştekî ecêb min dîtina heta bi şêxa re dimeşin û alim tên malê wa xwarinê dixwin vedixwin xwarina wa çê dikin derewa dikin. Ew êdî nelefin, ew ê malê heram dixwe û tê mala yî xwarinê dixwe. Erê benê alim weke min e. Nizanê ku ev însan çawa ye. Vêca ez vê sibehê ji xwe re sekinîm û Xwedê Teala avête qelbê min û min got, Geriyam li vê axa dunê. Geriyam. Yanî ez geriyam li vê axa dunê, min dît gelek cih û war. Min kir fîxan wek bilbilê li ser şaxê herê dar, bûma xemgîn li ser halê van dîndarê tar û mar. Bi çek û bera, bi çik û çek û bera wek welîna bi tizbeha. Ew sofîna li ber emrê Xwedanê Heq sit û ti car nakine xwar. Tib'ê xirab bûye mezheb. Tib'ê xirab bûye mezheb. Li nav wana herb û ceng. Tib'ê xirab bûye mezheb. Li nav wana herb û ceng. We'zê mela li we'zê mela nakin edeb. Melan ji wan ra derd û bar. Mela ji wan ra derd û bar. Dîndarî, dîndariya heqî ew e, dîndariya heqî ew e, bibin helîm wekî kewa. Dîndariya heqî ew e, bibe helîm wekî kewa, li van tib'a bika dewa. Dermanekî li vê nexweşiya xwe bike, birê min bes e, bes e mûm zimanê me vehatin. Bik belkî Xweda bikê car. Seyda li te her gotina, dil û ceger li te sotina. Şer'a Xweda firotina tijî barka bar bi bar Wela hewle wela quwwete illa billah Innallaha we melaiketeh yusalluna alen nebî ya eyyuhellezîne amenu sallu aleyhi we sellîmu teslîma Allahumma salli ala سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر دعاء بك خدي تعالى الدعاء وقبل بك اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا ربي ترحمة خل ساغا ومريابك يا ربي ستار الساغا ومريابك يا ربي دلوفانيا خب مريابك وهدايتها خل ساغابك يا رب العالمين يا ربي تحفظامش درويا بك يا رب تحفظامش دينداريا بدروا بك يا رب تحفظامش خوارنا حرامي بخوا يا ربي تحفظامش مخوارنا مالي حرام بك تحفظامش مالي قريدي قرط وبانقي وفايزي بك يا رب العالمين قد دعاء بينا ما قبول به تحفظامش طمايا مالي دنياي ودانا هفاي بك يا رب العالمين تحفظامش غزبا نفسي بك يا رب العالمين تحفظامش بأدبية بك تحقي توفي خنبرت يا رب العالمين. Ya Rabbî tu însanê başî bi gunhê me neşewtîne ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu me nexê ji wan însana ku Îslam şubhet û lekeh lêkevê biya me ya Rabbel Alemîn. Tu nexê me ji wan însana ku Îslam bi wan dilewitê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu çawa çekê me spehî û bedenkê spehî kiriye bedew kiriye ya Rabbî dil û cegerê me temîz û tahir bike ya Rabbî. Ya Rabbî tu dilê me bişoyî ji hesedê, ji xêrnexwaziyê, ji buxdê, ji buxdê, ji dijminatiyê, edû qewmiyê, ji cudayiyê, ferqêtiyê, tu ji me ji van nesaxiyê îro bihafizênê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî qîzê me, xortê me şaş neke ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî eger jiyaneke me ser vê axê maye li ser karekî baş û rind bê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu heqê vê cumûe ha kê, tu vê duayê ha hinî jê qebûl bikê, tu ser çavê me va negerînê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî çiqas derd û kulê însana hena van derda bi melhema îmanê çareser bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu bikê heyata me ê mayî jiyana mayî li ser îmanê bê, tu me ji şubheta kufrê û dalaletê dûr bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî çi însanê derdê wan hene, nesaxê wan hene, nexweşê wan hene, çareke ji bo wan firêke ya Rabbel Alemîn. Çi însanê rizqê wan teng e, rizqê wan fereh ke ya Rabbel Alemîn. Çi însanê tengahiya hede tengahiya sen wa rake. Çi însanê mezlûm û bindest in zulmê û zordariyê sen wa rake ya Rabbel Alemîn. Vê saeta roja cum'ê çi însanê di nexweşxana de hene ya Rabbî tu wa bi selamet bike ya Rabbî. Hina ji wan şîfa bike ya Rabbel Alemîn. Ê ku emrê we qediya tu bi rehma xwe were arîkarê wan ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî vê sala han bike sala xêr û bereketê li vê erda han rizqê însana pê zêde ke û bi têtiyê ji me re peyde neke ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu bike dawiya nefesa me û oxirikirina me ji vê dinya han ser îmanê bê. Ya Rabbî duayê dawî ji me û ummeta Muhammed timamî la ya Rabbel Alemîn me bênê huzûra xwe pêxemberê xwe bi rûk spî ji her du distê pêxemberê xwe ava hewdê Kewserê bidê me. Amîn amîn amîn. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.